Það merkilegt fyrirbæri að finna í íslensku þjóðfélagi. Eitthvað sem ég dáist að. Það eru björgunarsveitirnar. Við vitum öll hvað átt við með björgunarsveitum. Það fólk, hópur af fólki sem alltaf reiðubúið að leitast við að bjarga öðrum. Og hugsaðu ykkur bara, kallið kemur að degi eða nóttu, í góðu veðri eða óveðri. Þetta ólaunað fólk, þetta eru sjálfboðaliðar, alltaf reiðubúnir að leggja mikið á sig, að fara upp í fjöll, upp á jökla, eða hvar sem að leita að týndu fólki. Eru ekki sammála? Björgunarsveitirnar eru þarfaþing, eitthvað sem okkur finnst alveg bráðnauðsynlegt að hafa á meðal okkar. Og það getur enginn hugsað sér að einhvers skilin eftir einn uppi í öræfum, aleinn, týndur, ratar ekki heim í myrkri eða óveðri, eða einhverjum slasaður í jökulgjá eða hvar sem á landinu og gjörsamlega á nokkurar hjálpar og stundu vita menn ekki hvar þeir eru. En björgunarsveitirnar eru fúsar að fara og kallið kemur og hvernig sem ástendur, allir sem tilheyra björgunarsveit, þeir svara kallinu ef það nokkur möguleiki. Ég dáist að þessu fólki. Þetta finnst mér gott að vita af ef ég lendi í einhverjum vandræðum eða einhver sem mér kær, að vita að það fólk til staðar reiðbúið að fara og leita að þessu týnda fólki eða slösuðu fólki upp í öræfum eða hvar sem Og þegar ég hugsa þessar björgunarsveitir, okkar mannana, þá kem ég auga á aðrar björgunarsveitir. Andlegs eðlis, það fólkið í söfnuðunum sem játar trú á Jesú Krist og leitast við að boða öðrum, þeim til bjargar, til eilífs lífs eða verða mætti. Og þess vegna eru við hér í Boðunarkirkjunni að leitast við að koma kallinu út til hinna týndu, eða þeirra sem eru fjarlægir, þeirra sem eru blindir, eða gera sér ekki grein fyrir andlegu ástandi þeirra, að það bara ákveðið tími gefinn mannkyninu og þegar sá tími á enda, þá of seint að fara að snúa sér til Drottins. Ég ætla að sýna ykkur hérna nokkra myndir, þar sem fólk að gera sig reiðubúið að fara út til leitar. Meira segja flugvélar eða þyrlur sendar af stað. Þetta kostar mikla peninga. En það ekki verið að hugsa það þegar einhverju týndur eða slasaður og kemst ekki aftur heim án okkar hjálpar. Og jafnvel hundarnir eru þjálfaðir til þess að þefa og leita uppi slóð hinna týndu. Og fólk reiðubúið að hugsa sér í landi eins og við búum í, að fólk skuli leggja þetta á sig í hörku kulda og óveðri og nístandi, skerandi éljagangi og hver veit hvað og stundum mjög hættulegt að fara upp í auðnirnar, sérstaklega jöklana í dimmviðri, því að gjárnar eru út allt. En það mikið af tækjabúnaði sem þarf og allskyns öðrum búnaði og allt til staðar, allt notað, öll tjaldað til að ná til þessa eina verða mætti og bjarga lífi hans eða hennar. Og þegar sá týndi eða hjálparvana hefur fundist, þá eru margar hendur sem eru reiðubúnar og til staðar að bera hann eða hana til byggða, til lækninga á sjúkrahús eða heim til ástvina. Björgunarsveitir, það eitthvað svo hressandi við þetta nafn, þetta heiti.
Þetta fólk sem að vil bjarga. Í kirkjum landsins líka fólk sem vil gjarnan bjarga, þó það sé ekki með göngu upp á fjöll og auðnir landsins. En koma boðskap á framfæri til þeirra sem eiga til með að heyra elskulegan Guð, undursamlega frelsara og bókina sem hann hefur gefið mannkyninu, Biblíuna, að fræðast af munni Drottins allt það sem hann hefur undirbúið, fyrirbúið okkur og aðvarað okkur Því að ef við ekki tökum því kalli sem kemur frá þessum andlegu björgunarsveitum, að þá hætta á ferðinni. Við í Boðunarkirkjunni höfum leitast við að koma boðskap á framfæri við landsmenn og jafnvel annara erlendis. Ég hreifst af því núna bara fyrir örfá viku síðan þegar ég var staddur í Bandaríkjunum að það var einhver kona sem kann ekki stakt orð í íslensku, hafði samband og sagðist hlusta á Boðunarkirkjuna og þakkaði fyrir það sem við verðum að gera. Hún lét bara Google eða hvað það heitir, þýðingarforritið, þýða fyrir sig boðskapinn sem kom hérðan. Hún hafði mikið fyrir þessu. En þarna var manneskja sem var leitandi og þakklátt fyrir það að björgunar boðskapur var boðaður sem að hún kunna meta og hún vildi láta mig vita hvað hún væri þakklátt fyrir þetta. Fyrir þetta það að þegar ég sjálfur staddur erlendis á ferðalagi hvar sem þá stilli ég alltaf inn á útvarpsboðun og það eitthvað svo yndislegt að heyra í ykkur og vita hvað að gerast í kirkjunni okkar. En við skulum halda áfram og íhuga betur björgunar aðgerðir Guðs okkur mönnunum til bjargar. Jesús, sonur Guðs, skaparinn okkar, ákvað að gerast frelsarinn okkar. Þrátt fyrir að við værum syndarar og óverðu þess að koma aftur inn í dýrð hins himneska. Og það var engin annar en sonur Guðs sem bauð sig fram til þess að gerast frelsarinn okkar. Vera þessi sem leitar að hinum týnda og bjarga. Og þess einn fegursta sagan sem til í mannkyni og að finna í Biblíunni. Það lambið sem okkar bjargvættur. Lambið táknmynd upp á það að lambinu slátrað svo að aðrir megi lifa, hafa mat til að eta. Hugsið ykkur? Og Jesús sagðist vera lambið. Og lambið eitthvað sem þarf á björgunarmanni að halda, því gjarnt á að villast, fara afvega og villast frá móður sinni eða fjárhirðinum eða stóru hjörðinni. Þá það himinin sem sendir út alveg sérstakan sendiboða til að bjarga lambinu. Jesús þetta lamb til að bjarga okkur. Og Jesús, hann mannssonurinn og Jóhannes segir í 3. kafla Jóhannesar Guðspjalls að mannssonurinn á að verða upphafinn, svo að hver sem trúir, það að segja trúir á hann, hafi eilíft líf í honum. Því svo elskaði Guð heiminn að hann gaf son sinn eingetinn til þess að hver sem á hann trúir glatist ekki, heldur hafi eilíft líf. Það eitthvað sérstakt viðhorf margra sem að villast ráfa í burtu frá öryggi safnaðanna. Þeir einblína á ýmsa texta í heilagri ritningu og telja sig vita að Guð sé harður Guð og strangur Guð, að því að Guð vill ekki líða synd og uppreisn gegn ríki sínu að endalausu
og varar okkur þess vegna við með mörgum aðvörunum sem að finna út alla biblíuna. Og þá verður það mörgum fólki til þess að hugsa, Guð harður. Af hverju hann að dæma mig svona, finnst sumum, og verða viðskila við okkur. En sjá ekki allar yfirlýsingarna sem að finna í biblíunni, þar sem að Guð segist elska okkur og leggja allt í sölurnar fyrir okkur til þess að bjarga okkur verða mætti. En við verðum að vilja. Við verðum að kjósa Krist. Við verðum að þiggja. Hann þvingar ekki neitt upp á okkur. Heldur býður okkur eilíft hjálpræði og innan skams allar hann að innleiða það þegar þar kemur. Og Biblían segir frá því. Á meðan skulum við hugleiða góða hirðin sem skildi eftir 99 sauðina til þess að leita þessu eina lambi eða eina sauði sem viltist frá hjörðinni og var hjálparlaus einhvers staðar þarna úti í myrkrinu. Hann fór að leita og hann kom, hann sjálfur, Jesus, til jarðar til að leita að okkur og bjóða okkur þrátt fyrir uppreisn okkar í synd og þvermóðsku gegn Guði og trúleysi á orði hans í biblíunni. Hann heldur samt áfram að knýja á og koma vitinu fyrir okkur ef verða mætti. Jesus sagði, ég ljós heimsins, sá sem fylgir mér mun ekki ganga í myrkri, heldur hafa ljós lífsins. Fylgjendur Jesú Krist ljósberar og eiga að lýsa öðrum út úr myrkri þessa syndu heims og þannig gerast björgunarsveitir heimsins okkur mönnunum, öðrum syndurum til bjargar. Ég var góðan vin sem að þið þekki mörg hver. Hann sonur vitavarðar sem var vitavörður á Reykjanesvita í áratugi og hér mynd af vitanum. Og ég hef farið upp í þennan vita með vinum mínum. Og hann sagði mér, vitavörðurinn má aldrei bregðast. Og stundu þegar pabbi þurfti að fara eitthvað í burtu og vera fjarri að heiman, þá sagði við mig, þú átt að kveikja ljósin á réttu tíma og það má aldrei bregðast. Og þannig það með okkur. Við erum eins konar ljósberar, eða vitaverðir, ef því að skipta, til að lýsa öðrum í myrkri þessa syndu heims. Og við megum ekki bregðast, ekki frekar en vitavörðurinn. Og vinur minn sagði, ég lét mig aldrei vanta að vera upp í toppi á vitanum þegar átt að kveikja ljósið. Því að pabbi sagði, það má ekki bregðast. Þegar við hugsum út í björgunarsveitir heimsins, við erum þegnar í þeim, ásamt englum heimsins, ásamt Jesú, frelsarunum okkar. Þegar við leitumst við að leiða aðra til hjálpræðis, þá megum við ekki bara gugna, við megum ekki bara dofna eða sofna á verðinum. Og mörg skipin hafa siglt heimsins höf og ekki séð vitaljós einhvers staðar sem áttu að loga en loguðu ekki og sigldu því í strand. Og þannig það með hverja sál, hverja mannesku. Hún fer eða siglir eða gengur í strand fyrr eða síðar ef ekki kemur til hjálp honum eða henni til handa. Og oft hafa menn gefið Guði, tekið skírn og helgað krafta sína og hæfileika Guðs málefni, en síðan horfið á braut. Og ég spyr, af hverju? Hvenær ætla menn að snúa sér til Guðs ef þau verða viðskila við hann? Það hættulegt að verða viðskila við Guð, við samfélagið, við söfnuðin, hvar sem þú átt heimili, andlegt heimili. Og
Ég minnist þess, ég gæti alveg punktað niður mörg nöfn einstaklinga, hæfileika ríkt fólk sem voru með okkur, en dofnuðu, sofnuðu á verðinum, mistu áhugan og tóku meira mark á einhverju öðru eða töldu sig ekki þurfa að taka þátt í aðgerðum björgunarsveita himinsins sem við söfnuðnir erum. Og ég spyr, hvenær ætla menn að snúa sig til Guðs? Það gæti orð of seint eins og við sjáum hér á eftir. En ég vil endurtaka þetta sem segir í 3. kafla hjá Jóhannesi, að Guð sendi ekki soninn í heiminn til að dæma heiminn, heldur að heimurinn skyldi frelsast. Hugsið ykkur, þetta snýstu björgun og björgunaraðgerðir. Að heimurinn skyldi frelsast fyrir hann. Sá sem trúir á hann dæmist ekki. Sá sem trúir ekki þegar dæmdur, því að hann hefur ekki trúað á nafn Guðs sonarins eina. Sjáðu hvað mikið í veði. Og hér segir að heimurinn á að frelsast. Það í áformi Guðs. Allir, líka hinni svo kölluðu vondu menn, verða mætti. Og margir vondir hafa snúist við á glötunarvegi sínum og horfið aftur fyrir aðgerðir björgunarsveita safnaðanna inn í söfnuðin. Því að þar vissu þeir að þeir máttu ekki verða viðskila við. Svo segir í Hebreubréfinu í 10. kafla, vanrækið ekki safnaða samkomur yðar eins og sumraði siður. Sjáðu hvað ég að tala um? Sumir villast frá, bara svona við stundasækir, kannski ætla að sofa út bara þennan eina hvíldadag, en svo endurtekur þetta sig, endurtekur. Og svo verður þetta vana, menn ætla ekki endilega alltaf að verða viðskila. En sumir taka ákvörðunum, ég er búin að fá nóg af þessu, vil ekki meira. Svo hvernig stendur á því að fólk yfirgefur það umhverfi sem Guð hefur gefið okkur til að styrkja okkur í trú okkar og varðveita okkur í sannleikanum. Og stundum erum við ósköp fá. En við skulum lesa þetta. Vanrækið ekki safnaða samkomur yðar eins og sumra siður. Heldur uppörfið hver annan og það því fremur sem þér sjáið að dagurinn færist nær. Hvaða dagur? Dagur endalokkana. Þegar engin náðartími lengur. Því að Guð hefur sett ákveðið tíma sem við vitum ekki hver en hann hefur gefið okkur ótal spádóma og yfirlýsingar hvers eðlis eða hvað það sem einkenni tímana rétt áður en Kristur kemur til að sækja fólki sitt. Það segir að því fremur sem þér sjáið að dagurinn færist nær, því að ef við syngum af ásettur á því, eftir að við höfum öðlast þekkingu sannleikans, þá úr því enga fórn að fá fyrir syndirnar. Heldur það óttaleg bið eftir dómi. Elsku vinir, þetta ekki flutt hér í dag til að fordæma fólk sem hefur orðið viðskila við okkur eða viðskila við aðra söfnuði sína. Heldur til að hvetja til dáða, til að vara við hættunni af að verða viðskila við það sem verndar okkur. Það hið andlega umhverfi sem kallast söfnuður eða kirkja. Því að við erum sterkari saman heldur en einn og einn hver í sínu horni. Og þá hættan yfirvofandi að við villumst endalega. Og svo segir þarna að eftir að við höfum öðlast þekkingu sannleikans, hvað gerist þá? Þá úr því enga fórn að fá fyrir syndirna, það að segja ef við yfirgefum. Heldur það óttaleg bið eftir dómi. Svo það Páll postuli sem undir sérstökum kringumstæðum skrifaði til vinar síns ungs samstarfsmanns Tímóteusar og segir við hann: reynd að koma sem fyrst til mín,
því að Demas hefur yfirgefið mig vegna þess að hann elskaði þennan heim. Demas var dugmikill maður, áhugasamur og gerðist að einn meðlimur björgunarsveita Guðs hér á jörðu. Hún var samstarfandi Páls postula. En svo yfirgaf Demas Pál. Og Pál segir hann hefur yfirgefið mig vegna þess að hann elskaði þennan heim. Hann farin til Þessaloníku. Kreskes farin til Galatíu og Títus til Dalmatíu. Lúkas einn hjá mér. Takk þú Markús og lát hann koma með þér því að hann mér þarfur til þjónustu. Hugsa ykkur. Páll aleinn. Og það var einn maður hjá honum. Það var Lúkas. Allir aðrir voru farnir. Og þetta minnir mig á. Og þið getið lesið þetta þegar þið komið heim eða þið sem hlýðið á þetta í gegnum útvarpið, takið fram Biblíuna og finniði 7. kaflan í Jóhannesar Guðspjalli. Ég ekki með það hér á tjaldinu. Í Jóhannes í 7. kafla, langur kafli, og ég læt ykkur það að finna þar það sem ég að segja ykkur frá. Að í þessum texta, þar Jesús að segja áheyrendum sínum, stór hópur af fólki sem fylgdi honum. Og hann segir eitthvað þá leið við þá að þið verðið að eta hold mitt og drekka blóð mitt til þess að þið verðið í Guðs ríki. Einkennilegur boðskapur. En sannur, vegna þess að hann var að tala hér í táknmáli að hann sagðist vera brauð himinsins, sent frá Guði. Okkur til sem andlega fæða til að lifa. Allt sem hann boðaði og kendi, við þurfum að meðtaka okkur til sáluhjálpar. Og að blóð hans yrðu við að drekka, þar að segja, að meðtaka sem nauðsynlegt meðal, þar að segja, að viðurkenna að blóð hans á krossi úttelt fyrir syndir okkar mannana, það þvær af okkur alla syndasekt þegar við meðtökum hans sem frelsarinn okkar. Og þannig var leksían hjá Jesú, að við verðum að eta hold hans og drekka blóð hans. Þetta eru líkingar. Og þess vegna það að við erum oft fá að því að fólk skilur þetta ekki. En þegar fólk heyrði Jesú segja þetta, þá segir það, og þið lesið þetta í 7. kaflanum hjá Jóhannesi, hörð þessi ræða, hver getur meðtekið þetta? Og þeir gengu ekki með honum upp frá því. Allur fjöldinn fór bara í burtu. Þá sneri hann sér að lærisveinunum. Þeir voru 12 þá. Og hann segir við þá, viljið þér ekki fara líka? Þá sagði þeir, nei, við viljum vera með þér. Guði sé lof. Það voru einhverjir sem vildu halda áfram göngunni með Jesú og vinna verki sem hann fól þeim að gera, þó að það kostaði þá mikið mótlæti. Og allir lærisveinarnir voru teknir að lífi, nema Jóhannes, fyrir að trúa á Jesú. Þeir reyndu að taka Jóhannes að lífi, en það voru kraftaverk sem urðu til þess að hann lifði af og skrifaði Åpenbarunarbókina. Svo kæru vinir, hér reynir á þolgæði og trú hinna heilugu. Við gefumst ekki upp, við þreyjum. Og þó að sé fátt í hverjum söfnuði hvar sem á jörðu, þá segist Jesús vera mitt á meðal þeirra, þó við séu aðeins 2 eða 3. Og svo segir þarna, kem hérna upp 2 svona mjög alvarlegum aðvörunar boðskap. Það sem segir til dæmis í orðskviðunum í 1. kafla, þegar skelfingin dynur yfir yður,
eins og þrumi veður og ógæfa eða nálgast eins og fellibylur. Þegar neyð og angist dynja yfir yður, þá munu þeir kalla á mig, en ég mun ekki svara. Þeir munu leita mín, en ekki finna mig. Hvers vegna? Vegna þess að þeir hötuðu þekking á orði Guðs samansem og aðhylltust ekki ótta drottins, það er að segja boðskapinn, skeittu ekki ráðum mínum og smáðu alla umvöndun mína, þá skulu þeir fá að neyta ávaxta breytni sinnar og mettast af sínum eigin vélræðum, því að fráhvarf fávísra drepur þá og ugleysi heimskingana tortími þeim. En sá sem á mig hlýðir, sem tekur mark á orði hans, mun búa óhulltur, mun vera öruggur og engri óhamingju kvíða. Sjáu hvað boðskapurinn er alvarlegur. Þetta er upp á líf og dauða, hvaða afstöðu við tökum. Og það leyfir okkur ekki. Ég meina, ef við ætlum að vera trú Guði og meðtaka hjálpræðas, þá er ekki hægt að, það er ekkert pláss í áætlun okkar að yfirgefa söfniðin, að ganga bara í burtu og skeita engu. Og elsku vinir, hvað sem á dynur í lífi ykkar, reynist Guði trú, ekki yfirgefa fólk Guðs. Hjálpiði til með að bjarga öðrum og komiði aftur heim í það umhverfi sem Guð ætlar söfnuðinum að vera hverjum og einu okkar. Svo segir í Amos í 8. kafla, sjá, þeir dagar munu koma, segir drottinn Guð, að ég mun senda hungur inn í landið. Ekki hungur eftir brauði, sjáu hvernig táknmálið er oft notað varðandi brauð. Ekki hungur eftir brauðin, ég þorsta eftir vatni, heldur eftir því að heyra orð drottis. Hér kemur Biblían inn í myndina. Svo að menn skulu reika frá einu hafinu til annars og renna frá norðri til austurs til þess að leita eftir orði drottins, en þeir skulu ekki finna það. Hvers vegna í óskopunum munu þeir ekki finna það eftir allt sem við lesum í orði Guðs, það sem Guð ætlar að gera fyrir okkur ef við bara viljum. Það er vegna þess að þetta gerist, þessi setning, þessi yfirlýsing, hún á við þegar náðatíminn er búinn. Það er búið að dæma í lífi okkar allra hið efra á himni og Jesús er það bil að ganga út helgidóminum á himni þar sem dómurinn fer fram og er þá á leiðinni til jarðar að sækja fólkið. Þá sem treystu Guði, tóku mark á orði hans. Þetta leyti vegna hörmungana sem ganga yfir mannkynið og það eru pláurnar sem nefndar eru í Óperubókinni alveg sérstaklega á tíma þegar engin náð er lengur. Þá dynja þessa pláur yfir, hverjar af annari á stuttu tíma, þá loksins eins og menn fari að vakna til meðvitundar og leita að Guði og hjálpræði hans og reyna að skilja orð hans, en þeir munu ekki finna það. Þetta er skelfileg yfirlýsing sem við sjáum hérna staðreind sem á eftir að rætast einhvern tímann áður en öllu er lokið hér á jörðu. En einn texti það er í Åpenbarunarbókinni 7. kafla, þegar Kristur er að koma til jarðar og hann birtist allt í einu skýjum himinsins. Þar segir, og himinin sviftist burtis og þegar bókfell vefst saman og hvert fjall og eigi færðist úr stað sínum og konunga jarðarinnar og höfðingjarnir og herforingjarnir og auðmennirnir, mektarmennirnir og hver þræll og þegn fólu sig í hellum og hömrum fjalla. Af hverju? Og þeir segja við fjöllun og hamrana, hrynjið yfir oss og feluð oss fyrir ásjóna hans sem í hásætinu situr og fyrir reiði lamsins, því að komin er dagurinn, hinn mikli dagur reiði þeirra og hver mun geta staðist.
Nú rennur upp fyrir mönnum. Þessu stóra fjölda manna á jörðinni sem skeyttu engu orð Guðs eða sinntu engum aðvörunum. Létu ekki bjarga sér. Þá vilja þeir fara að leita drottni. Þá það bara of seint því að þá búið að loka fyrir náðina, hið efra. En við skulum ekki örvænta. Við erum hér nú, það enn tími og Jeremía 29 segir í 12. kafla, eða 29. kafla, þá munu þér ákalla mig, þetta gerist áður en áðatíminn er að enda, og fara að biðja til mín og ég mun bænheyra yður og þér munu leita mín og finna mig þegar þér leiti mín af öllu hjarta, sjáu þið. Vil ég láta yður finna mig, segir Drottinn og snúa við höfum yðar. Ó, hvað dásamlegt að finna svona fyrirheit í orði Guðs. Það enn tími, en hann að renna út. Elsku vinir sem á þetta hlýði, hvort heldur hér í boðunarkirkjunni eða út í þjóðfélaginu gegnum útvarpboðun. Ekki hika. Ekki hika við að koma heim. Komið heim í það umhverfi sem þið voruð í áður. Hjálpuðu okkur að bjarga öðrum, því að þeir eiga björgun skilið líka. Og svo sagði Páll í öðru Tímóteusarbréfi í 4. kafla við þennan unga vin sinn. Verð þú algáður í öllu, þol illt, gjör verk trúboða, fullna þjónustu þína. Nú svo komið að mér verður fórnfært og tíminn komin að ég taki mig upp. Ég hefi barist góðu baráttunni, hefi fullnað skeiðið, hefi varðveitt trúna. Sjáum þið áherslunar. Og nú mér geymdur sveigur réttlætisins sem Drottinn hinn réttláti dómari mun gefa mér á þeim degi og ekki einungis mér, heldur á öllum þeim sem þráð hafa endurkomu hans. Og í Jesaja 25 segir Drottinn, á þeim degi mun sagt verða sjá, þessi vor Guð. Það að segja þegar þið sjá Drottinn koma í skýjum himinsins. Þessi vor Guð, við vonuðum á hann, að hann myndi frelsa oss. Og þessi Drottinn, við vonuðum á hann, fögnum og gleðjumst yfir hjálpræði hans. Þetta segja þeir sem að láta sig hafa það að upplifa allt mótlæti í lok tímana og gefast ekki upp, bregðast ekki drottni sínum eða söfnuði. Og þeir fá tækifæri til að fagna og gleðjast því að hann nú kominn, frelsarinn sjálfur, til að bjóða þau öll velkomin inn í dýrð himinsins. Jesús Kristur, skaparinn okkar, frelsarinn okkar, lagði allt í sölurnar fyrir okkur. Hvað vilt þú gera fyrir hann? Það orðið mjög áliðið í okkar heimi. Og meira að segja vantrúa fólk. Fólk sem trúir alls ekkert á Biblíuna eða orð Guðs. Það orðið sammála það nokkuð víðsvegar. Fróðir menn og fáfróðir, kallar og konur, tala það sín á milli frá degi til dags. Hvernig endar þessi ósköp sem eru byrjuð í þessum heimi? Tími endalokana að renna upp? Megi Guð hjálpa mannkyninu, því að tíminn senn á enda. En við skulum tilheyra hinni himnesku björgunarsveit sem kalla söfnuður, sem hefur það hlutverk frelsarans að boða öðrum þetta fagnar erindi sem við þekkjum og höfum meðtekið. Megi Guð gefa okkur djörfung til þess.